Тайӧ тешкодьторсӧ меным висьталіс Вуктыл районса Пӧдчерӧм сиктысь зэв бур коми морт Денисов Иван Ануфриевич. Сійӧ уджалӧ «Югыд ва» национальнӧй паркын инспекторӧн. Кыдз сійӧ висьталіс, вӧвлывлӧма пӧ Пӧдчерӧм сиктын пӧльыб кӧсьта. Но и сійӧ зэв ёна радейтӧ вӧлӧм шмонитны, серавны, йӧзсӧ, гашкӧ, ылӧдлыштны тешитчӧмӧн. Коркӧ ӧтчыд Пӧдчерӧм сиктса мужичӧйяс вӧлӧм лэптӧны керка, уджалӧны, пӧсь кисьтӧны. И сійӧ жӧ луннас пӧльыб кӧсьталы гӧтырыс шуас: «Ветлы вай мун ӧтик мешӧктыр турун, кӧзаяслы колӧ турунсӧ, мед сёйыштасны муртса петӧм турунсӧ». Пӧльыб кӧсьта босьтас мешӧк и мӧдӧдчас. Мунӧ сійӧ, кӧні керкатӧ лэптӧны, мужичӧйяс дорті, а мужичӧйяс горзӧны: «Кӧсьта, кӧсьта! Вай ылӧдлышт миянӧс мыйкӧ бара, кутшӧмкӧ тешӧн да мый да». А сійӧ шуӧ зэв сэтшӧм серавтӧг: «Кутшӧм нин тані ӧні ылӧдчӧм да сералӧм? Воӧмаӧсь тані баржа, вайӧмаӧсь сов, колӧ ӧдйӧ мунны котӧртны, а то солыс бырас, оз сюр». И мунас водзӧ. Мужичӧйяс ӧдйӧ шыблаласны став черъяс, пуртъяс котӧрӧн гортас и котӧртасны баржа дорӧ.